Nyob zoo ntawm txhua kev kawm, hnub no kuv yuav coj peb los mus kawm txog peb tus Facebook, peb nov qab tus laj hav phaj. Xws li hais tias ntawm peb lub xov tooj peb tseem siv tau, tab sis kawg lab niam peb coj mus siv rau lwm lub na, peb siv tsis tau, peb tsis nco qab tus laj hav phaj lawm, peb yuav ua li cas peb thiaj paub tus laj hav phaj na? Ces hnub no kuv coj peb mus kawm yom. Ua ntej peb yuav mus kawm, peb yuav mus saib ntawm peb qhov Gmail hais tias cov phooj ywg nej sawv daws nej puas tau muaj. Yog nej tsis tau muaj no, peb mus los mus download ua ke tus Gmail no, nws nyob rau qhov no nws yog tus M no. Yog tsis tau muaj no peb mus download nyob rau tom Play Store. Ces nkag qhov qhub ham tau Gmail, Gmail no yom. Ces cov phooj ywg thaum nej ntaus Gmail no ces yog hais tias peb muaj lawm no ces nws yuav tawm qhov pawj no, yog hais tias peb tsis tau muaj no ces peb yuav tau tiv tab. Thaum peb tiv tab tau lawm xam lej ces peb los mus pawj tau qhov no, los mus pawj tau qhov uas peb download tau na, peb tus app Gmail ces peb los mus pawj. Thaum peb los mus pawj Gmail no ces peb los mus saib ntawm lub mus saum no tus S no na. Koj lab niam tias peb thaum peb yuav peb lub xov tooj tshiab tshiab los tom xum lawv yuav tab ib tug Gmail rau peb. Ib txhia mas lawv peb cia li aus kiag tus Gmail uas tom peb mus yuav lub xov tooj es tus tswv xov tooj lawv tab rau peb xwb. Ho ib txhia mas peb ho phwb ib tug Gmail taj haj rau peb ces peb ho coj los siv peb lawm. Tab sis peb ho tsis paub tias o es tus Gmail twg yog tus Gmail uas peb siv ua ntej. Peb los mus saib qhov uas peb tus laj hav Facebook no thiaj li paub hais tias tus laj hav phaj nyob rau qhov twg na. Yog tias cov phooj ywg nej tsis paub no ces yuav tsum tau saib tag nrho ob tug Gmail. Ho yog peb paub tias tus Gmail twg yog tus uas peb siv lawm no ces peb cia li aus tus Gmail ntawd ib yam li tam sim no kuv muaj ib ob peb plaub tug Gmail na. Kuv muaj plaub tug Gmail no ces nws yuav saib nyuaj yom. Ces xws mus tias yog peb nco tau tias o thaum peb yuav peb lub xov tooj tshiab los nws yog tus Gmail no na. Xws li kuv piv txwv yom, kuv yuav xov tooj tshiab los kuv siv tus Gmail ua tus xis no. Ces yog thaum peb pauv rau tus Gmail ua tus xis no ces peb taus qhov no, ces qhov no twb pauv ua tus Gmail ua tus xis no. Ces peb nkag los mus rau ntawm qhov cav kas npas xis kuv kawj ntawm kab thib ob no. Ib txhia mas nws yuav tawm nyob rau qhov hauv qab no tab sis kuv qhov yuav tawm nyob rau kiag ntawm tus Gmail no. Ces peb taus mus qhov no. Peb taus mus ntawm qhov npas xis Gmail no, kuv kawj no ces peb los mus xaiv qhov tias qhuas poj phais no na. Ces thaum peb los mus xaiv qhov qhuas poj phais ces peb xaiv qhov kawg nkaus hauv qab no, peb lwaj mus kawg nkaus hauv qab no. Ces yuav pom qhov khaj mws cav kas laj hav phaj, ces peb taus qhov no. Ces nws yuav muaj kas cav kas laj hav phaj no ntau no yom. Xws li tag nrho cov ntawm no nws yog cov peb siv lawm no ces nws muaj laj hav phaj tag nrho. Ib yam li tag nrho cov no ces yog koj xav saib tus laj hav phaj twg los tau. Xws li tias cov ntawm no es peb tsis nco qab lawm na, tus laj hav phaj twg no ces peb nkag mus saib hauv no nws muaj tag nrho no. Ces koj lab niam tam sim no peb toob kas saib laj hav phaj Facebook xwb yom. Ces kuv qhov Facebook lawv tawm hais tias peb npas xis no, xam npas xis no. Ces txhais tau tias kuv tus Facebook no nws muaj peb tug npas xis uas kuv tab nyob rau hauv na, uas kuv tau muab es nkag rau tus Gmail kuv kawj no nws npas thwv tseg lawm no ces nws thiaj muaj. Ho yog cov phooj ywg nej yog tias nej cov nws ho tias nej siv ib tug xwb no ces nws tawm ib. Ho yog tias nej siv nej tus Gmail no tsis yog tus uas nej siv rau hauv nej lub xov tooj thaum nej nkag Facebook no ces nws yuav tsis tawm, nws yuav tsis muaj qhov ib npas xis los yog npas xis li na. Yog tsis muaj no ces nej cov phooj ywg nej yuav tau mus pauv tus Gmail no hais tias tus no tsis yog ces hloov tus Gmail tshiab no yom. Kuv coj peb mus saib tus laj hav phaj no ua ntej rau kuv mam rov qab coj peb mus pauv tus Gmail tias yog tias tsis yog no ces peb hloov tus Gmail tshiab kom peb saib pom tus peb. Thaum peb nias tus mais thwj saum no tag yom, ces yuav pom tus laj hav Facebook, tus Gmail Facebook thiab tus laj hav phaj Facebook uas peb nkag na. Kuv li kuv xav nkag ntawm uas Facebook ces kuv rau npawb xov tooj xwb yom, kuv tsis xav Gmail ces nws tawm qhov saum toj no ces yog peb tus npawb xov tooj, ho qhov qab no ces yog peb tus laj hav phaj Facebook. Ces yog peb xav paub tias yog peb tus thiab tsis yog no ces peb los mus nias lub qhov muag no. Peb los xav saib laj hav phaj no ces peb nias lub qhov muag na. Facebook ces peb tawm, peb nkag rau tshiab ntawm qhov Gmail no peb los pauv tus Gmail no ib yam li piv txwv tias tus ntawd tsis yog tus uas nkag kuv tus Facebook na, ces kuv los mus pauv tus Gmail tshiab. Tus Gmail nws pauv puas tag yog tus xis tab sis tam sim no pauv pem tus ci no, tus ce no, ces peb pauv ces thiab no rov qab nkag li qub kas cav kas npas xis. Ces peb rov qab los mus xaiv qhov tias qhuas poj phais, liaj mus txog qhov kawg nkaus hauv no, khaj mws cav kas laj hav phaj. Khwj mws cov kas laj hav phaj, qhuas pauj hais. Khwj mws cov kas laj hav phaj qhuas pauj hais no ces tus no, tos nws tawm li no no mas kuv lub uas no, tus laj hav phaj no kuv tsis tau nkag dua yom, ces nws thiaj tawm li no. Yog tias tawm li no ces nws muaj ob vib thi kas saib laj hav phaj, ib vib thi ces peb los mus nias rau ntawm qhov lub xooj ua laj hav phaj no ces lawv yuav xa ib tug laj hav phaj rau peb ces peb mam mus saib ntawm los tau. Qhov no kuv twb ua qhia rau peb ua ntej ib zaug lawm tab sis mas qhov no laj hav phaj tus no nws tsis pom tawm. Qhov hais tias hej phom qhov uas nws tsis pom tawm no mas nws zoo li no. Kuv tus laj hav phaj, kuv tus Gmail no mas kuv tsis kheev muab cov laj hav phaj Facebook tso rau nkag rau hauv no ib zaug li thiab muab npas thwm rau hauv no li ces nws thiaj tsis pom tawm qhov no na. Ces piv txwv hais tias tus no tsis muaj ces peb mus saib tus tshiab. Yam tsis muaj peb mus saib tus tshiab. Piv txwv tias tus no nws tsis yog thiab ces peb los mus pauv rau tus hauv qab no pem tus M no. Tam sim no kuv tus Gmail no mas tos nws zoo li no mas kuv muab nws coj mus nkag rau hauv kas tab YouTube na nws thiaj li muaj tus me nyuam tus huj tib neeg na. Ces peb nkag mus qhov no, ces kas cov kas npas xis. Ces peb los mus xaiv qhov tias qhuas pauj phais. Ces peb los mus nkag rau kab kawg nkaus hauv qab no. Qhuas mis laj hav phaj 19 lais kas na, txhais tau tias tus X no kuv muaj cov laj hav phaj ntau no vim rau qhov tias tus Gmail no kuv siv los ntev lawm yom. Ces thaum peb nkag los mus no ces peb yuav tawm qhov cov laj hav phaj no tag nrho 14 lais kas na. 14 lais kas ces thaum los txog no ces peb los mus saib. Ces qhov no yog laj hav phaj kuv tus Facebook na. Ces qhov saum no ces yog tus Gmail, hauv qab no ces yog tus laj hav phaj. Kuv tsis tshua nyiam tso Gmail, kuv nyiam tso npawb xov tooj xwb yom. Ces qhov no yog qhov peb saib, yog nkag tsis tau no peb mam li sib coj saib mus rau daim tom ntej hais tias yog nkag tsis tau ne peb ua li cas peb thiaj li nkag tau. Tom ntej no kuv yuav ua qhov hais tias yog nkag tsis tau ne yuav ua kom lawv xa tsab qhuab qhuas tuaj rau peb es peb mam coj mus saib na. Dua ib zaug ntxiv yom. Yog li ntawd ua tsaug ntau.